La sortie en salle cette semaine de Father, Mother, Sister and Brother, le 14e long-métrage de Jim Jarmusch, nous a donné envie de revenir à nouveau sur la prestigieuse carrière du cinéaste américain, mais cette fois sous la forme d'une biographie express et en pas moins de 15 minutes ou presque. Jim Jarmusch est né au début des années 50, il a étudié le cinéma à New York avant de devenir l'assistant de Wim Wenders pour son film hommage à Nicolas Ray, tout en parvenant en parallèle à distribuer en salle son film de fin d'études qui va lancer sa carrière, une carrière riche de 14 longs métrages donc, qui a valu au cinéaste une caméra d'or, un grand prix au Festival de Cannes et un Lion d'or tout récent à la Mostra de Venise, et pour l'ensemble de sa carrière, un carrosse d'or décerné par la Société des réalisateurs et réalisatrices de films. Bon, voilà pour l'essentiel. Mais quoi d'autre ? Eh bien, en plus de 40 ans de carrière, Jim Jarmusch a travaillé avec de grands acteurs et de grandes actrices et venus d'horizons très divers. L'Ivoirien Isaac de Bancolé dans The Limits of Control, la Française Julie Delpy dans Broken Flowers, l'Iranienne Golshifteh Farahani dans Paterson, le Finlandais Matti Pellonpää dans Night Owners, ou les Japonais Yuki Kudo et Masatoshi Nagase dans Mystery Train, sans oublier évidemment l'Italien Roberto Benigni dans Down by Law. I am Roberto. Roberto, call me Bob. The same. Et puis deux fidèles parmi les fidèles, l'Américain Bill Murray, que l'on a vu chez Jim Jarmusch à 1, 2, 3, 4 reprises. Bill Murray? Yeah, Bill Murray, but let's keep that just between us, all right? Et l'Anglaise Tilda Swinton, que l'on a aussi vu chez Jim Jarmusch à 1, 2, 3, 4 reprises. Ami tuofo. Mais à part ça, eh bien le cinéma de Jim Jarmusch se caractérise par une certaine fascination pour les personnages en marge, à l'écart du monde, ce que montrent notamment les premières images de son premier film, Permanent Vacation, comme un programme, avec d'un côté une foule d'anonymes marchant tête baissée dans le quartier de Wall Street, et puis de l'autre, un personnage en parallèle, arpentant d'autres quartiers et à un autre rythme, l'idée du pas de côté, loin des sentiers tout tracés, qui caractérisera tous les personnages de Jim Jarmusch, de Tom Waits déambulant dans les rues nocturnes de la Nouvelle-Orléans dans Down by Law, à Adam Driver sillonnant les rues de la ville de Paterson dans Paterson, en passant par Forest Whitaker dans les rues de Jersey City dans Ghost Dog, ou Yuki Kudo et Masatoshi Nagase dans Mystery Train, traversant Memphis dans un sens, comme dans l'autre, toujours parcourir la ville à pied, comme on veut, quand on veut et avec qui on veut, quintessence d'une certaine idée de la liberté, selon Jim Jarmusch. Et dans cette ode à l'errance urbaine, on retrouve quelques lieux récurrents, comme le bar, dans Paterson, ou l'hôtel, dans Mystery Train, mais surtout les gares, par exemple routières dans Paterson à nouveau, comme un carrefour de récits où se croisent les bus comme des micro-fictions qui se terminent pour les unes et qui s'apprêtent à commencer pour les autres. Et puis la gare ferroviaire, bien sûr, le quai dans Deadman, la salle d'attente dans Mystery Train, ou les voies enneigées dans Strangers and Paradise, que traversent des personnages qui semblent se jouer des récits préécrits et inventent, pourquoi pas, des chemins de traverse. Enfin, dans le même ordre d'idées, un autre lieu de transit cher à Jim Jarmusch, l'aéroport, avec des avions que l'on ne prend pas dans Strangers and Paradise, et des avions que l'on va prendre en retard dans Mystery Train, ou en avance dans The Limits of Control, et toujours à son propre rythme. Mais encore, eh bien les personnages chez Jim Jarmusch développent un certain goût pour les addictions, la cigarette bien sûr, au féminin dans Strangers and Paradise, au masculin dans Coffee and Cigarettes, ou au masculin-féminin dans Mystery Train, avec le fétichisme de certains objets comme le Zippo, mais aussi la boîte d'allumettes dans The Limits of Control ou dans Paterson. Et puis, autre addiction, le café, bien sûr, 2 tasses comme un leitmotiv dans The Limits of Control, ou 5 tasses dans Coffee and Cigarettes, et une addiction qui continue même après la mort dans The Dead Don't Die.
Enfin, n'oublions pas l'alcool, évidemment, addiction qui là aussi se prolonge même après la mort, comme dans The Dead Don't Die, toujours. Chardonnay. Holy shit, did she just say Chardonnay? Yeah, she did. Mais à part ça, eh bien le cinéma de Jim Jarmusch se caractérise aussi par une certaine fascination pour le double et la gémellité. Coffee and Cigarettes, par exemple, met en scène deux jumeaux, puis quelques instants plus tard, deux cousines très semblables, l'une blonde, l'autre brune, mais toutes deux Cate Blanchett. Yeah, I'll have an espresso too, thanks. Double. Cette fascination s'est poursuivie dans The Limits of Control, avec ses doubles cafés, comme nous l'avons dit, en terrasse, en train ou en avion. Sans oublier ici deux jumelles que croise Isaac de Bancolé, l'une marchant vers lui, l'autre passant furtivement de gauche à droite. Et puis il y a Patterson, évidemment, film qui repose sur le redoublement et la répétition. Adam Driver y joue un driver qui s'appelle Patterson dans la ville de Patterson et qui s'inspire des poèmes de William Carlos Williams comme un écho, et un personnage qui ne cesse de croiser des jumeaux sur un banc, mais aussi au bar, It's my brother Dave. Oh, wow. ou encore dans le bus, ici, à gauche. Mais à part ça, eh bien l'esthétique des films de Jim Jarmusch qui se caractérise par des choix souvent audacieux, avec par exemple un amour immodéré pour le noir et blanc, dans les années 80 avec Don Bailo, dans les années 90 avec Dead Man, ou dans les années 2000 avec Coffee and Cigarettes, du noir et blanc partout, et même dans un film en couleur comme Patterson, par l'intermédiaire de Golshifteh Farahani, fasciné par le noir et blanc, ici ou là, ici ou là. This looks fantastic, baby. Thank you. Et puis chez Jim Jarmusch, un goût pour le vide, comme on peut le voir en ouverture de Permanent Vacation ou en ouverture de Night on Earth, mais aussi une fascination pour les plans vus de haut, en forte plongée, pour sortir de chez soi dans Only Lovers Left Alive, ou pour rentrer chez soi dans The Limits of Control, pour mourir en ville dans Ghost Dog, ou en forêt dans Dead Man. Oui, des plans en surplomb chez Jim Jarmusch, comme celui-ci, iconique, en ouverture d'Only Lovers Left Alive, jusqu'au vertige. Enfin, chez Jim Jarmusch, une autre curiosité esthétique qui n'appartient qu'à lui, l'omniprésence de plans noirs qui viennent fréquemment scander ou interrompre ses fictions, et notamment ici le voyage en train dans Dead Man, un écran noir pour dire une nouvelle fois un temps qui ne s'écoule pas comme ailleurs, non plus au ralenti, mais désormais en saccade, un goût pour la segmentation, que l'on retrouve d'ailleurs dans ses scénarios, eux-mêmes souvent divisés en petites fictions, notamment Night on Earth, et ses 5 histoires sous forme de trajets en taxi autour du monde, mais aussi Mystery Train et ses 3 fictions qui se croisent à Memphis, ou bien sûr Coffee and Cigarettes, découpé lui en 11 courts-métrages, sans oublier Patterson, fiction répétitive, segmentée en jours de la semaine, toujours chez Jim Jarmusch, l'amour de la forme brève, comparable à la nouvelle littéraire ou au poème, ce qui nous amène à la grande affaire du cinéma de Jim Jarmusch, la poésie. Alors déjà, toujours dans Patterson, Jim Jarmusch a filmé un poète en herbe, écrivant à ses heures perdues, ou plutôt gagnées, un film où les livres eux-mêmes sont souvent fétichisés, un peu comme dans Only Lovers Left Alive, avec tous ces livres que prend Tilda Swinton en voyage, sans oublier dans ce même film ce mur de poètes qui fait notamment la part belle à Edgar Allan Poe, Franz Kafka, Charles Baudelaire ou William Burroughs, entre autres, et puis la citation d'Henri Michaud qui ouvre Dead Man, et celle d'Arthur Rimbaud qui ouvre The Limits of Control, mais aussi le livre des samouraïs, dévoré par Forest Whitaker dans Ghost Dog, le Moby Dick de Melville, déterré dans The Dead Don't Die, ou la découverte à l'enfance des écrits de William Blake dans Dead Man, sans oublier la lecture de Lautréamont dans Permanent Vacation, ou la citation du poète Robert Frost, en italien, dans Don Bailo. Divergevano 2 strade nel bosco, sa? E io ho preso la meno battuta, e da qui tutta la differenza è venuta. Enfin, terminons par la musique,
l'autre grande affaire du cinéma de Jim Jarmusch. On le sait, le cinéaste est aussi musicien. Le voici sur scène avec son groupe Skirl. Sinon, Jim Jarmusch a également tourné des clips et consacré des documentaires, entre autres à Neil Young, ou ici aux Stooges. Il a également fait apparaître de nombreux musiciens amis dans ses films, comme John Lurie et son saxo dans Permanent Vacation, ou Method Man au Lavomatic dans Patterson, mais aussi dans Coffee and Cigarettes, entre autres Tom Waits et Iggy Pop, ou dans Mystery Train, entre autres Rufus Thomas à la gare, et Screaming Jay Hawkins en maître d'hôtel en rouge, 648. sans oublier quelques performances live mémorables, et notamment ici dans Only Lovers Left Alive, celle de Yasmine Hamdan dans un bar de Tanger. الشوق يحرك الحنين ومن القلب الليل يطول والنهار يعدي بقلب. Enfin, comme souvent chez Jim Jarmusch, cet amour de la musique en passe par la fétichisation des objets, une guitare sèche dans The Limits of Control, ou électrique dans Only Lovers Left Alive, et pas qu'une fois, et pas que deux fois, Oh, that's a lovely Gretsch, Chad Atkins. mais aussi un lecteur cassette dans Strangers in Paradise, et un Walkman dans Mystery Train, sans oublier l'autoradio CD dans Broken Flowers, les bandes magnétiques dans Only Lovers Left Alive et le jukebox dans Down by Law. Some music, yeah? Oui, la musique chez Jim Jarmusch est bel et bien partout fétichisée, érigée en art de vivre. Voilà, Jim Jarmusch, c'est tout cela, ce qui est évidemment beaucoup, et on s'en veut déjà de ne pas avoir évoqué les lunettes noires, chères au cinéaste, en solo dans Broken Flowers, en duo dans Only Lovers Left Alive, ou en trio dans Strangers in Paradise, mais aussi les jeux d'échecs, au propre dans Only Lovers Left Alive, Checkmate, my darling. ou au figuré dans Coffee and Cigarettes, et les glaces, au propre dans Ghost Dog, ou au figuré dans Down by Law, I scream. You scream, we all scream for ice cream. et puis l'appétence pour les siestes sur les toits dans Ghost Dog, ou dans Permanent Vacation, fascination pour la marge toujours, sans oublier enfin tous ces films regardés à la télévision ou en salle de cinéma, à la télévision ou en salle de cinéma. Bref, nous pourrions continuer pendant des heures. Alors pour terminer, évoquons plutôt un souvenir plus intime, notre découverte du cinéma de Jim Jarmusch. Cela s'est passé à l'adolescence, un soir du mois de décembre 1986, dans une salle de cinéma de la banlieue parisienne. Le film s'intitulait Down by Law et nous n'en savions absolument rien. Et pour un spectateur biberonné jusque-là au film de James Bond ou de Jean-Paul Belmondo, Down by Law fut une révélation, une épiphanie, et dès ses premiers plans portés par la voix de Tom Waits, l'idée d'une nouvelle route, une nouvelle voie qui s'ouvrait à nous. Et pour cela, cher Jim Jarmusch, merci, et ce, selon la formule consacrée, pour l'éternité. Adding a million in a drop dead suit. Dutch shipping on a downtown train. $2 pistol, but the gun won't shoot. I'm in the corner on the pouring rain. 16 men on a dead man's chest. And I've been drinking from a broken cup. 2 pairs of pants and a Moel vest. I'm full of bourbon, I can't stand up. Hey, little bird, fly away home. Your house is on fire, children all alone. Hey, little bird, fly away home. Your house is on fire, your children all alone. Shiver broke a bottle on Morgan's head. And I'm stepping on the devil's tail. Across the stripes of a full moon's head. And through the bars of a Cuban jail. Bloody fingers on a purple knife. Flamingo drinking from a cocktail glass. I'm on the lawn with someone else's wife. Admire the view from up on top of the mast. Hey, little bird, fly away home. House is on fire, children
little